émission spéciale, ça se dit bien dit. Joestar gasgasy no vahiny fandaharagna ça se dit bien dit efa hitatsika igny tamin'ny publication taloha tagny fa ivahiny ato izy maro fagnotaniana zany apetrakatsika na atao page ça se dit bien dit na tagny amin'ny groupe iny vaovao ke fa magnambara tsaratsika jiaby zay mpanaraka sy tapaka ny fandaharagna ary tonga eto izay labogosa andrasantsika jiaby igny avy izy andeha maly fagnotaniana jiaby zegny faly miarahabany Joestar gasgasy ny fandaharagna ça se dit bien dit. Makalano vat kuisanandrai kuna bagagazao asa zero edongo itano mangeva falmera bana mga medar tumni émission spéciale ça se dit bien dima ça dit falmera batska jab vawoka zay zarati sa festit zay at fa mahita izy fa tsika jiaby zay falmera batska jiaby za Joestar ito amal fangtanigna ndry jiaby Joestar gasgasy tian'olo hoay azovy marigna anao zany hoe présentation nao complet tadiavin'ny olo napankafianao olo samban'olo hitanao tian'olo hay azovy marigna olo bakahia raha mety volagny jiaby agnaty zegny koragna eto fa tian'olo fantatra momba anao jiaby. Tsara be le fipetraka le fagnontaniagna zegny Joestar voalohany za avy Maroantsetra ary misy ilany avy Antalava amin'ny papako za misy avy Antalafa avy mamako za avy Maroantsetra ke za zegny Joestar io le natonga tegna arigna Joestar io zegny tsy hoe avy tamin'ny la musique zegny le naviany agnarana Joestar io fa avy tamin'ny Rafael izy io za taloha mbola nisoma moto Joestar io napitrako agnarana anazy sa fe tamin'ny moto zegny za tamin'ny faritry nisy zahay eny be sy ny maro ary nisy nilaza ny hely toka ke nientiky tamin'ny la musique Joestar io ataoko raha tio za fa tanjogno le irigny tiako hitratrarigny le hoe mastar aloha entiky fô raha tio za fa olo mandeha tsary olo voterika tsary nisy nena andeha fa tsy maintsy natao tata maloha avy keo tonga tamin'ny tanjogno irigny. Agnaranao feno? Agnarana feno zegny Moïse Dumay Jovanik tsisy gasy koa zegny. Tsisy gasy? Métis anao sa gasy fognany? Amin'ny papako za métis chinois. Chinois? Bon, nazava momba igny nagnano agnontaniako hoe mbola magnano l'école sa karakory ny fianaragna aiza ho aiza? L'école maloha fa tsy nataontsika fa efa ivarigna amin'ity zegny. Ivarigna amin'ny resaka la musique? Fa manambady manakory fa misy zanaka agny sa fa misy mofopofogna ambotragno agny sa manakory? Mbola mandeha tokagna zegny mbola mandeha tokagna jôla. Mbola tsika manambady tsika misy ny zanaka. Bon, nidriky amin'ny sehatra resaka zavakanto anao ino antonina tonga anao hoe tsy nitohizanao ny fianaragna na nandeha nagnano moto zay fa nahaizan'olo lazanao zagny tagny nitohizana fa nivarigna amin'ity resaka zavakanto zegny satria fa hitantsika fa efa betsaka ny artiste amin'izao tontolo zao ty fa maharisy kelakely antragno isaka la famille-n'olo misy mpihira aby nefa anao mbola niditra amin'izay zavatra zay ino antony zay dianao isan'ny artiste sy ny mpanakanto zay zavatra zay? Izy zegny taloka la musique tiako tandrignesagna tiako karakory fa tsy tiako ohatra ke zany ndeha tsabo izy fa togno mandeha fagniriagnanao letra mbola hely io tsy igny fa fagniriagnanao jusqu'à farany tamin'iza mbola nisoma moto zegny tsy netretry hidriky amin'ny setra la musique zegny fa juste mitandregny andavanandro mankafy olo andavanandro fo fa nanomboko ndeha Tanarivo za 2014 ela tsy tagna moto boka aty tsisy le tany le andeha agnanaovanao izy oraka amin'izay le camarade jiaby presque artiste anao mandeha amin'izare isan'andra fa raha ny tafidriky tao fô zegny. Am'izao fotoagna zao ve anao fa mahatsapa fa mahafeno fepetra amin'ny artiste zay sasa hoe aiza ho aiza ny fahitanao ny toeranao am'izao fotoagna zao ty? Izy zegny jusqu'à amin'ny andro io za mbola tsy tegna mivôlagna fa tegna mafy zegny Safi mbola andalagna agnano azy sabe fa mbola tsy tafiditry agnatin'ny tegna
amin'ny zavakanto zegny fa andalina magnano izy fa mbo fa misy partie matafitrika antegna agnatiny ndraiky zegny. Afaka lazainao ve hoe zavatra anankiray hoe ty afaka ilazana olo anankiray fa mpanakanto ary raha mbola matsapo hoe mbola misy zavatra tsy ampy arahinao zany taniako hoe ino atao hoe olo araiky mpanakanto ary. Ny mpanakanto zegny izy ka amina manokagna fa intsika besin'ny maro igny tsy haiko fa izy ka amina manokagna zegny ny hoe mpanakanto olo araiky managna kantonazy manokagna zegny. Ny mpanakanto amina tsy resaka tahaka fa le zavatra le hainao manokagna igny le asehon'olo maro igny mpanakanto. Fanaovana katsehatra ve? Ya, fanaovana ndraiky. Fanaovana katsehatra. Misy mpanokagna anao resaka ty resaka musique ty sa hoe anao tombo fa mihelahela igny fa sara mankarakara. Izy amin'ny andro zegny mbola za tompony avake la famille zegny miposiposy hely fa jusqu'ake mbola tsisy manager zegny. Manakory fomba fijery fianakaviagna anao tena miposiposy egny reo satria tsy ataonao tegna miposy. Zany manakory fijery fianakaviagna aminao hoe fataonao ranao zao hoe idika misehatra la mozika iny nagnamela malalaka ve reo sa sasany misy ahiahy sy maro samihafa. Izy taloka tsara karaha mazava amintsika jiaby volagniny nanomboko nankory zegny voalohany hidriky izy zegny ray aman-drenonao jiaby zegny tsisy poranao tsabo azy safi raha tsy nazatranao taloka zegny andeha idiranao ray aman-drenonao tsy pory raha io fa indesiny lobe igny aloha fa ty ataofo na karakory fa amin'ny andro izy zegny za Tananarivo aty ray aman-drenina agny magnantso za tandregny hirana fierté-na raiky manokagna zegny karaha zegny. Efa firy ny hiranao hatreto? Izy fa maromaro izy ato fa le leragna boagny izy fa tavela fa lefa niboaka sary hitantsika jiaby zegny aroa. Misy vola agnaty hoe marigna anao lehilahy tsy misengy zegny azavao amin'rareo hony ny dikan'izany zavatra zany fa tsy azon'ny olo. Ke tena zavatra anao lehilahy tsy misengy tena lofantro hoe marigny hoe aiza ny fahatakara filozofia nentinao amin'izany zavatra zany. Le hoe lehilahy tsy misengy zegny za malony tegna izy tsy karazan'le olona mpisengy be karakory zegny. Safe marigny matetiky za presque miaraka amin'olo ndraiky amin'ny fotoagnan'izy avy lera io fa tsy andavanandro zegny. Za misy olo aragna tsy maro ohatra olo mikoragna aminahy olo magnino aminahy fa ohatra ke zegny solitry hoe non za tsy karaha zegny fa zegny le agnanovako za tsy misengy. Bidera kely la mozika ry ino zegny tegna rythme hilalaovanao mandritra fotoagna anaovanao la mozika manomboka zo sy ny atoato satria magnino efa maro manomboka haimpaka amin'ny rythme R&B sy ny maro samihafa satria fa misy tsy aza voasondrika hira efa ao fogna ka ino zegny tegna rythme holalaovanao atoato. Za ke zegny nanomboko hira natafaran'ny vadiko tiako igny presque sodafy zegny. Sodafy fa maromaro izy ato sodafy afrobeat zegny gadona atsika fa R&B ndraiky edy malôha za voalohany edy za fa tsy de nagnano loatra R&B zegny ragraga sodafy karakaraha igny zegny. Nanontany reo Mario Etienne hoe fialamanao Jombilo moramora anao fa ambassadeur Jombilo sa manakakory ary anao zegny maro miteny fa magnano Jombilo ino ny hevitranao mahakasika zavatra zay fa tian'olo fantatra ary maro koa olo na mandeha fa mipena ino koragna mba mitagna izy mety le hoesiny Jombilo sa karakory. Oui, tsara le fagnotaniagna safe tiako izy ty zegny ambaratsika jiaby mba ialan'ny vava mandeha hoe Joestar karaha zegny hoe ny izy zegny tsy hoe za Jombilo zegny. Safe izy ka mandeha vidéo raha ty izy ka viavy nangatako vôla le ndendianan'ny raha ty agny zegny le olo mahita safe le misy tsaotsao zay mandeha le viavy nangatako vôla afaka miditra amin'ny commentaire ao
za fanaovana angatanao vola karaha zegny hoe zegny za magneky za jombilo nataon'olo jombilo satria zagny ataon'olo jombilo fa za tsy mety magneky karaha zegny avakeo le naviany hira fialogna jombilo volagnin-jare anao ambassadeur-ny jombilo karaha zegny naviany hira ty inspiration avy satria misy hiran'olo jiaby tatoato zegny na viavy izy na lalahy jiaby nagnano hira jombilo mikasiky jombilo io zegny tsisy mba nankasitraka karakory le jombilo fa jiaby zegny jombilo tsy masiro tsy lamody tsy zegny hoe avadiky ninao za mba équilibrena le raha nataoko na fialognanao jombilo ataovy moramora tsy hoe za jombilo fa le tiako zegny manafina aby akagny izy ka misy jombilo mba fiera zare amiraha ataonjare agny fa tsy hoe vany kontrokontrotsika jiabato ianao nofanao tsy mangataka volany viavy fa misy viavy magnameonao vola dikan'izany satria samihafa manko zany zavatra zany misy anao mangataka vola omeny vola fa misy ndraiky anao na tsy mangataka fa nokony fitiavany anao mety omeny vola agny ve le zavatra tianao lazagny sasa manakory non izy zegny tsy hoe resaka le karaha zegny fa izy fitiavagna io boka karaha izy volagny zegny fitiavagna mifamaly zegny tegna fitiavagna satria fitiavagna marina le zahagna possible aby za magnamia vola viavy ary possible ka viavy misy magnamia vola za karaha zegny fa tsary ohatra ke hoe Western Union losy tsy anisy raha karaha zegny fa zegny agnatin'ny fiarahagna zegny fitiavagna mifamaly igny tininao tinina zegny donadona volagnin-jare maya agnaty anao ny misy matetika misy latsambaratra hoe ino zay agnaty raha io ino tiavanao raha zany foana mety raha tianao ampiasaigny agnatin'ny parolin'ny hira misy antony manokagna ve ilan'olo fagnazavagna le hira le misy raha zegny aloha tegna izy mbola tsy hira miboaka edy mbola tsy hira miboaka fa ngiagny manafina zegny antragno mitsabitsabo raha ke le tiako hoe litondrasagna azy zegny amin'ny artiste anao boka normalement anao misy signinao raiky manokagna mampiavaka anao amin'olo miaraka olo maregny hiranao fa direct Joestar zegny hoe zegny nientiky nataoko raha izy fa mety tsy ho zegny ndraiky aby izy fa mbola juste le mbola tsy vita mixage zegny le mbola tsy hira mbola tsy vita izy le regninjare igny possible tsy igny aby le tondrasako azy fa raha hafa fa igny zegny juste fangalagna repère anazy mety raha hafa aby izy regnintsika DJ nao Jean de Dieu nalamatsa agnatin'ny groupe tsony ino antony izy zegny Jean de Dieu hony igny koragnan-jare amin'ny Facebook fa igny fa tsisy resaka diany aminao zany tsisy resaka d'accord efa namoaka VCD ve da détarine telo eva roy mandehandeha fa natao VCD zany zavatra sa hoe izy publier comme ça de samiala publiegna tamin'ny YouTube publiegna tamin'ny Facebook igny fa izy ndraiky edy misy tany maro ndraiky edy karaha olo mpagnano gravage igny mandeha izy aminjare fa izy za mbola tsy naboaka VCD ary za mbola tsy nagnano mbola tsy nandeha publier na ohatra ke nandeha tamin'ny ino TV Plus ino za mbola tsy nagnano matrakazy anao tena notandreko hoe fa niakatsehatra fa tiany fantary fotsy hoe ny live ohatra taiza aby ny fanaovagna live nisy misegondinao avy am'zany fotoana zany mitondra danseur sa magnano akory amin'ny ankapobeny jusqu'à zo malaizy mbola tsisy zegny fa possible ke izy hitantsika tsy ela avake efa menjegny afaka magnano kapela avy ianao satria zay fa tena petrareo tsy mety apetrako aminao am'izao fotoagna zao tena amin'ny andro izy zegny agnatin'ny fianaragna resaka feo jiaby zegny agnatin'ny fianaragna azy am'le famezagna tontolon'ny la moziky atsika amin'ny andro magnaraka an'izay mabe olo am'tany amin'izao tovolahy zao am'ty kavy ty misy aby satria io ny hitanao tsy fantatr'olo tsisy kavy hafa quelque part agny efa ty fô telo i fô ino zegny tegna hoe antony anaovanao io kavigny ty
Izy tovolahy izy ka ndraiky lamody. Ya. I kavitso eo ohatra ke raha misy dikany karakory fa izy mba hitako zegny possible agny vazaha raha ty nataoko karazany tsaboy zaro ty. Izy misy collection ny kavy izy fotoana na sa hoe araiky fô fa ataonao solosolona sa misy fotoana hoe boaka raha magnano lamba fotsy tokony fotsifotsy koa ny kavy na ohatry sa hoe arofo izy ty amina fantsy. Ya. Tsy magnerigerigny anao zao amin'ny ankapobeny. Tamin'ny voalohany izy somary problemely izy anao hisafo fa izy amin'ny andro fa mety. Fa zatra. Ya. Fa izy tsy marary satria koa fa jangy raha tsy marary. Karaha fery. Karaha fery koa fa jangy izy fa efa mandeha normal zegny fa efa handro zay adosy zay. Efo. Efo andramandry. Ah bon. Ok d'accord. Merci tamin'ny fanontaniagna io. Tian'ny olo fantarina zegny amin'ny ankapobeny momba ny programmanao maro samihafa, ny fiakaratsehatra, ny fivoahan'ny ny clip jiaby mba resadresaho amin'ny mpitandrignatsika. Ny resaka clip zegny volagnintsika voalohany, resaka clip atsika tsy agnaboaka amin'ny taona ty. Fa début mois de janvier, je vous promets magnaboaka araiky vaovao milamigna atsika hitantsika jiaby zegny. Ny resaka programme zegny mercredi 29 novembre am'le glacier miaraka amin'ny la reine atsika Tina Chérie le glacier zegny rendez-vous-ntsika amin'ny ny magnaraka zegny atreto mbola tsisy fa zegny le mbola azo ambara zegny. Afatranao any mpakafianao azy na ny olo mbola tsy mankafy anao amin'ny ankapobeny ino raha tianao ampitaigny amin'ny olo mpakafianao zegny ohatran'izay koa ny olo amin'ny resaka an'ity lamoziky ty satria misy zangy madiniky mbola ty ezaka ty hira ary sy maro hafa ny tianao ampitaigny. Amin'le olo mpankafy za zegny andianako voalohany aminazy atsika jiaby zay mankafy nande jiaby zay mankafy tohiza jusqu'à amin'ny farany safe manohagna raha i sarotro karaha ohatra ke manohagna cyclone hoavy izy tsy vatogna fa andalagna izy ake manohagna azy mampierigny izy normal ke dikan'zegny atsika jiaby zay efa nanohagna toagna jusqu'à amin'ny farany fa na za magnano izy mbola tsy kivy andre manohagna azy mbola kivy. Ary hoan'izay mbola tsy mahafantatra zao video star magnarigna raha amin'ny YouTube, magnarigna raha amina resaka amin'ny Facebook safe presque ahitagna vaovaona maro zegny surtout amin'ny Facebook misy audio mbola tsy miboaka matetika ataoko en direct regninao fo zegny izy regny sofininao izy ka ohatra ke mety aminao tsy mety aminao mo izy afaka mivolagna zaby andre karaha zegny hoe raha magnanzegny hoe karaha zegny hoe raha magnanzegny hoe safe atsika ty olo araiky fô zegny fanohagna tsolavo volagnin'olo aby zegny fanohantogna efa mikasiky le atsika artiste mikasiky zegny le mbola agnano zegny tsy hoe za tsy hoe ohatra ke mivolagna fa azy magnano ary tsy hoe magnanova fa hoan'izay tagnano magnano safe izy sitrapo fa tsy afaka tiregny anao ka magnanova fô avake ataova amin'ny fonao raha ataonao ataova jusqu'à amin'ny farany ary aza mitandregny vavan'olo zegny raha voalohany fady amin'ny la musique na regninao zegny misy olo gauche droite magnano hoe mivolagna anao tsy tokony nihira tsy tokony zegny hoe aza jiregna izy izy ka fanao malaza ke amin'izay zare mivolagna mbola raha lahinay aby zegny volagninjare aminao karaha zegny. Iny asy faraparagna ny fandaharana satria fa maromaro ny zavatra voaresaka teo asadingatsika ny programme amin'ny 29 novembre andro mercredi io amin'ny glacier Analakely Joestar Gasy iaraka amin'ny la Sainte Chérie Tina Chérie Tina Chérie no iaraka amin'ny Joestar Gasy ao amin'ny glacier tongavanareo mamasosy jiaby io tongavanareo teatre la bogosy amin'ny glacier Analakely amin'ny mercredi ho avy io i programme zegny ka tongava
aza taratsika jiaby iaraka amty banty dia magnano veloma anareo zahay zahay ralahy fa amin'ny eri koa tsika agnano misy koa ato amty fandaragna ty veloma tompo velomy Sena veli avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.